Fustei fillat sa lana? E cumenti dda fillat? Ita tenemisti? No, po dda fillai tocat a dda craminai. Ecco. E prima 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 craminai. Ah, e ita 'olit nai? Prima si sciacuat, poi ti ddu fatzu biri. Ah, va bè. Ecco qua. Custu est unu froceddu. Unu? Froceddu 'e lana. Ah. Froceddu. Su froceddu, ecco. No proceddu. E si craminat aici. Ma totus ddu fiant custu traballu? Totus, totus. Totus? Si, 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 e podiat su passàgiu de de dda fai, ecco, de de dda de dda fillai. Ah. Si. Ma prima si sciacuat però. Ma is brebeis ndi teniant totus? Teniant totus. E chini non ndi teniat cumenti fiat? Dda fiat a mes'e pari. E ita 'olit nai a mes'e pari? Mes'e pari, ddi 'onant sa lana bruta, poi dda sciacuant, dda craminant e dda fillant. E poi sa metadi de cussa lana fut metadi a su a su chi dda fillat e sa metadi a su meri chi dd'at donau. Apu cumprendiu. Quindi una 'orta chi dda chi ddi fiat custu traballu ita fiat, dopu ita fiat? Ma dda dda petonamus. Ah, Dda petonamus puru. Una pipia. No. Si. Su traballu ddu tenimus e no est chi devimus essi a spasso che ditzint. No. Sa notte luxi candela. Femi cussu. Femi cussu. E cussu ita esti? Custu est su. Su fusu. Su fusu cun sa cannuga. Ah, e sa cannuga de ita est fata? Est fata de de linna di arrosa, su cambiarrosa est. Ah. E quindi no, cussa no fut, no costat nudda aici. E inveci su fusu ddu compramisti giai fatu? Su fusu tocat a ddu fai fai de unu de unu chi si nd'intendiat, ecco. Ah, e ci furiat in bidda unu chi ddu fiat? Si, si, si. Ah. E furiat fatu de ita? De linna de. Fatu de linna. De. Est sa conca e s'otieddu. So? S'otieddu. Ah. Ecco. Poi sa sa coa 'e su fusu. Eh. Quindi sa lana dda ponimis aintru de custa. De sa cannuga. De sa cannuga. Dda cannugamus. Ah, si narat aici. Si, dda cannugamus. E poi dda traballamis. Poi dda traballamus. Ah. E si fiat aici. Poi ci furiat su stamini, sa trama, su stamini furiat sa lana prus Fini fini. Po fai sobracci. Fini fini, fiat. Po fai? Fiant Sobracci po is capotus e giacas. Ah si? E coment'est chi si zerriat su? Su stamini. Su stamini. E sa trama. Ah. Sa trama furiat sa sa grussa. E invece su stamini fiat sa lana fini. Sa lana fini, si. E cussa chi portat fustei ita est? Ah, custa est entro le due. Ah, una via di mezzo. Eh, eh, poita tocat a dda fai, a dda A dda petonai. A dda petonai. Ah. Sa spuntadura. Ah, e quindi cussa fiat sa parti prus dilicada? No fiant fini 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 po sobracci. Po fai sobracci. E sobracci ddu fiant in bidda? Si. Tessiant. Ah, dda tessiant in is trallàgius. Nci nd'iat meda trallàgius? Nci nd'iat meda. Nci nd'iat medas. E dda coloramisti sa lana, calincuna 'orta? E cun ite dda coloramisti? Cun sa nuxi, scruxas sa nuxi e nc'est una mata chi si narat Sallinu. Sallinu e fait colori cafè. Su truiscu. Su truiscu, una specie de de erba su propriu, si narat truiscu. Mandat su colori, una 'orta chi dda moddint, mandat su colori colori cafè. E inveci po e po dda fai niedda? Po dda fai niedda. Poita prima su nieddu si usat po su lutu, no? Eh si. E ci furiant sas scatulas, las compramus su su chi dda fiat fiat Carlo Erba. Ah, quindi dda compramisti giai pronta. A tubettu. Apu cumprendiu, non ci cioè non ci nd'iat de matas chi fiat su nieddu, chi fiat po collorai sa roba niedda? No. No. Prima dda lassant in custu color cafè, po dd'atacai cun sa tinta, e poi si poniat su cardaxu e tingemus s'obraci. Ah, s'obraci ddu tingemus aici. Nieddu, is capotus e is giacas. E quindi femisti, e is giacas chi ddas fiat? E ddas fiant Maistu de pannu. Ah, maistu de pannu. Meda bortas andant a ceraxus po fai is capotus bellus, ca fiant maistus propriu adatus po s'obraci. Ah, e innoi in bidda non nci nd'iat? Nci nd'iat, però non s'azardant. Tzia Laura, allora, fiat nendimiddi ca custa cosa ddu femis a luxi 'e candela. Eh, a luxi 'e candela, oppuru a luxi 'e fogu. Candu furemus piticheddas. Candu furemus piticheddas. E cant'annus tenemis po traballai? Ot'annus, dex'annus, una cosa diaici. E imparamisti a fillai oppuru femisti fintzas. Prima mamai si narat, craminai sa lana, a scraminai, mi. E quindi femisti cussu. E femis cussu e mamai dda fiat a pipieddas, E mamai su fillàt. Intzandus provamus nosu puru, mancai grussixeddu, e si femus ita si 'ollat chi fessit, mìgias po is ominis, po nosu. No, deu apu fatu giacas, gonas, Issa fiat prus inventat puntus, frori. Apu torrau a fai per l'altra lana, apu fatu giacas, giachetonis apu fatu. Mi praxiat. Issa at inventau totu, totu, ricamada, difati chi tenit su ricamu innoi, non si biscit su in faci cun su s'imbressi. Fait talmenti beni chi. Inveci deu furia linna linna. Si, prus. No, ca no ddu pigat cun prexeri sa cosa, però un po' di buona volontà no io ddu creu. Ma tui ses intuitiva, non ddu sciu Creativa. Creativa. E pintada, no, custu scuadru dd'at fatu issa. Quindi propriu ddi praxiat. E custu immoi dda, fut nendimiddi ca dd'at torrau a fai de un'annu a torra a provai e no s'est scarescia, no? No, no m'est scarescia. Infati candu furia, tenia trexi annus, apu imparau a fai su strexellinu. Ah, scis fai cussu puru? Si. Ah. E E fatu prima pallinedda, duas pallineddas, poi su pallinu, su su canisteddu, su mannu po su cani. E poi apu fatu crobis, crobeddas. Ah, quindi ddi praxit, totu cussu chi fiat, chi si fiat cun, insoma, cun is manus ddi praxiat. Si, si, si. Però est se non c'è la Ah, sa passioni. Sa passioni, cioè è tra manu e testa. Poita sa manu sceti non fait nudda. No, Se non nci 'olit. Eh si, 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 che sia comandata dal motore. Ah, si. Apu cumpresu. Un'atra cosa ddi 'olia nai, ma fut nendimiddi s'atra 'orta m'at nau ca fintzas sa maista fillat, candu andamist a iscola. Candu andamus a iscola sa maista portat su fusu e sa cannuga E in su mentri chi nosu furimus fendi calincunu compitu oppuru in pausa, issa si poniat a fillai. Ah, non si perdiat tempus. E ddu podiat, poniant a biri chi is piciocheddus su chi dd'apu connotu fia non fiat cudda maista imponente, ecco, una maista grande, imponente, furiat una piccolina, mi. Ah. E is piciocheddus a modu insoru approfitant de sa ocasioni, no. Sa maista ddus poniat? Certu, ddus poniat, a palas de sa lavagna. Ah. E is mamas si chesciant? Andant a protestai is mamas? No, candu furriat dda su repetia. Si, de mama puru? No andant a protestai cun is maistas ca ddus iant punius? No. No. Era facoltativa sa maista, chi ddi srebiat a ddus scutullai, ddus scutullant. Ddi scutullat su pruini sa maistra. E dopo sa guerra, durante la guerra un'annu seus stetius assentis de sa scola, poi ddu torra a pigai. E Deus ddu paghit, tzia Laura e tzia Lucia. Deus paghit totu.